jiran dia dapat, nikmat jiran dia dapat. Jadi kita buat ibadat. Sudah tentu akhlak dia. Kita kat Mekah hati kita bersih tu kan. Mak bapak kita pada tempat yang sewajarnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi an'amana bi ni'matil iman wal islam. Thumma alhamdulillahilladzi kataba ala nafsihi ar-rahmah wa arsala rasulahu Muhammadan lil anamir rahmah. والصلاة والسلام على صاحب الشفاعة وسيد الأمة سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا وزخرنا وأنت مولانا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم إلى قيام الساعة. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. آمين يا رب العالمين. أما بعد. Al-mukarramin wal muhtaramin, tuan-tuan guru, para alimil ulama, tuan imam, tuan Bilal, pengurusi jawatan kuasa pengurusan surau, Abdul Rahman bin Auf yang saya ta'zimi, lagi saya muliakan, kekanda saya Abang Roy dan Hairil daripada GSP. Seterusnya, ma'asyiral muslimin muslimat wa jumratal mu'minin mu'minat, terkhusus hadirin kaum muslimin wal hadirat kaum muslimat sekiranya ada di belakang yang tidak mampu saya imbau gelar satu persatu nama dan kedudukan tuan-tuan, tetapi wallahi itu tidak akan pernah mengurangi rasa hormat saya kepada tuan-tuan hadirin kaum muslimat muslimin muslimat rahimani wa rahimakumullah. Awalul kalam, kita merafakkan setinggi rasa syukur kehadratnya Allah Subhanahu wa ta'ala. Syukur itu tuan-tuan, Al-Imam An-Nawawi Al-Jawi Al-Bantani di dalam kitabnya Nasaihul Ibad meletakkan ada satu qaul hukama yang terkait dengan syukur. Syukur itu satu daripada 4 panji keimanan. Kalau disebut dengan panji, sesuatu yang dipasakkan dalam kehidupan, sesuatu yang harus kita julang dalam kehidupan. Disebutkan yang 4 itu at-taqwa, al-haya'u, wasyukru, was-sabar. Was-sabr. Taqwa, sifat taqwa kepada Allah yang harus kita bajai. Setiap kali diberikan lembaran hari yang baru, yang harus difikirkan itu adalah tentang keutuhan taqwa kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Kerana boleh jadi semalam dengan hari ini tidak bertambah ketakwaan, maka merugi orang yang begitu sifatnya. Al-haya'u, sifat malu. Sifat malu itu, tuan-tuan, setiap agama ada pilasnya. Ada yang ditunjangkan, ada yang menjadi cerminan, ada yang menjadi cogan, ada yang menjadi tagline setiap agama.
dan tunjang agama Islam itu al-haya, sifat malu. Maka sebab itu kalaulah sifat malu itu mulai runtuh dalam pribadi kita sebagai orang Muslim yang mengaku beriman kepada Allah, panutan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maka yang lain-lain akan mulai merosak dalam kehidupan kita. Kalau sudah perasaan malu itu sudah mulai tertanggal dalam diri kita. Sebab itulah para nabi, para rasul, di antara perkataan yang setiap nabi, setiap rasul pernah mengungkapkan kalimat itu. Dengan makna Nabi Adam pernah menyebutkan kalimat itu, Nabi Idris, Nabi Nuh, yang lain-lain, sehinggalah Nabi Musa, Isa, Harun, Zulkifli, semua nabi sampai kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pernah menyebutkan baik-baik kalimah yang sama. Bayangkan 124,000 orang nabi menyebutkan kalimah itu. Antara kalimah yang pernah bertitah pada lidah dan lisan para nabi, para rasul, idza lam tastahi fasna ma syi'ta. Mahal kalimah itu. Kerana di saat kita menyebutkan kalimah itu, membayangkan nabi pernah mengungkapkan baik-baik kalimah itu. Nabi Adam pernah mengungkapkan kalimah itu, Nabi Idris pernah mengungkapkan kalimah itu, Nabi Musa pernah mengungkapkan kalimah itu. Idza lam tastahi fasna ma syi'ta. Kalau sudah tertanggal, hilang perasaan malu dalam diri kamu, maka lakukan apa yang kamu ingin lakukan dalam hidup. Ukuran keimanan seseorang yang mencambahkan benih ketakwaan itu berawal daripada sifat malu. Kenapa kita beriman kepada Allah? Kenapa kita sujud kepada Allah? Kerana malu. Malu kepada Allah. Allah itu zat yang mencipta sekalian makhluk. Allah memberikan kita rezeki, maka kita malu kepada Allah, maka taat kepada Allah. Bahkan kita malu kepada Allah, maka kita menjauhkan diri bermaksiat kepada Allah. Malu itu ada tempatnya. Imam Al-Ghazali ada meletakkan ini dalam kitabnya, malu itu dalam melaksanakan taat. Istiqamah melaksanakan taat, antara dorongan motivasinya sifat malu kepada Allah. Bahkan ulama di dalam perincian yang harus kita bina acuan itu sifat malu. Hadirkan sifat malu itu. Yang hari ini, mohon maaf, mulai tanggal. Di antara penghalang kita untuk mendapatkan rahmatnya di sisi Allah, kerana ada orang berbangga-bangga dengan maksiat. Ada orang begitu. Kalau Allah sudah tutup aib kita, ada orang itu keesokan harinya dicana-cana, dilakukan ini, dilakukan itu. Yang menyebabkan hal itu terjadi kerana sudah hilang perasaan malu, bahkan dibanggakan. Dan kita terfikir, siapa yang cuba ditentang itu? Siapa yang cuba diajak berlawan itu? Wasyukur, syukur kepada Allah. Kita itu bukan kadang-kadang, bukan tidak syukur, tapi kurang syukur. Kerana syukur yang kita letakkan kepada Allah pada hal-hal yang besar. Umpamanya kita bersyukur kepada Allah andai diberikan lebihan harta, kemewahan. Tapi jarang kita bersyukur tentang hal-hal yang kecil. Di saat kita di sini, tentu Masya Allah, kalau sedikit saya berikan imbauan, di saat kita boleh duduk di sini sebentar dengan keadaan yang barangkali sedikit sihat. Ada orang yang sedang begini, ya Allah berikan aku kesihatan. Ini bertarung dengan nyawa ini di hospital, ya Allah berikan aku sehat. Aku ingin pulang bertemu. Dan kita di sini. Ada orang yang saat ini bertahan, digumpalkan dengan, ya Allah berikan aku walaupun cuma 1 hari. Bertarung. Yang saat ada orang sedang menagih agar diberikan masih usia untuk hidup, kita di sini boleh makan, boleh minum, boleh hadir ke rumahnya Allah, syukur. Dan sabar. Sabar itu payah, teman-teman. Antara hal yang ringan di mulut tetapi sangat sukar untuk diterjemahkan dalam bentuk fi'il, itu sabar. Kenapa tuan-tuan rajin salat, ibadah bijamaah? Itu kerana sabar. Sabar itu diukur sewaktu kejadian. Ada orang datang marah gitu, melakukan sesuatu yang tidak sesuai dengan
keinginan, emosi kita. Pada ketika itu diuji, sahabat diuji ketika itu. Kalau sudah berlarutan satu hari, kita katakan kita orang sabar, itu bukan indikatornya, bukan rujukannya di situ. Sama adakah kalau kita nak menguji sama ada kita ini adalah orang yang dermawan ataupun tidak di saat datang orang meminta bantuan, diukur di situ, kejadian di situ. Saya teringat satu pesan guru, ini dah alang-alang menyebutkan hal itu. Tuan-tuan nak tahu di antara petanda rezeki kita ni barakah, antara yang disebutkan oleh ulama. Kalau kita tengah makan, datang kucing, itu bukan hal yang kecil. Kita kadang-kadang kita terlepas pandang, kita mengabaikan. Kalau kita tengah makan, bayangkan puluhan meja di situ, ratusan orang di situ. Lalu kucing datang kepada kita meminta makanan. Itu kata ulama petunjuk, petanda rezeki kita barakah. Binatang minta makanan. Kalau binatang ukurannya barakah rezeki, kalau manusia datang ratusan ribu manusia yang barangkali dia kenal, yang diminta pertolongan itu kita. Sebab itu setiap saat itu ruang untuk kita berbakti, beribadah kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Termasuk dengan ini. Duduk sebentar di sini, barangkali itulah bahagian amal kita yang diterima oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Yang boleh jadi kesempatan di sini kita tidak temukan di mana-mana majlis yang lain. Maka hargai. Kita temukan mana-mana ustaz, para alim ulama, hargai saat itu kerana belum tentu ada jaminan akan dipertemukan pada keadaan itu. Hadirkan hati. Kerana sebetulnya ilmu, sifat daripada ilmu itu bukan apa yang kita baca. Tuan-tuan kena hadam. Ilmu itu bukan apa yang kita baca, bukan apa yang kita lihat. Kalau apa yang kita baca, apa yang kita dengarkan itu datangnya ilmu, datangnya kefahaman. Orang di luar akademik Islam ada yang mengkaji Al-Quran, didengarkan Al-Quran setiap hari. Adakah dapat hidayah? Belum tentu. Sebab itu sebenarnya ilmu itu bukan terletak pada yang didengar, yang dilihat, yang dibaca, tapi apa yang dibenamkan oleh Allah. Barangkali dengan betahkan diri duduk di sini sebentar, maghrib ila isya, Allah berikan, Allah tanamkan kefahaman. Barangkali hargai setiap majlis ilmu, sangka baik, dan Allah akan berikan kefahaman. Tambah-tambah tuan-tuan, yang sedang kita terukah ini adalah sesuatu yang sifatnya mahal. 23 tahun baginda Nabi SAW berjuang habis-habisan semata-mata untuk melengkapkan kalimah-kalimahnya. 13 tahun di Makkahul Mukarramah, disambung 10 tahun ke Madinatul Munawwarah. Apa yang nak dibawa? Ini yang sedang kita tantang. Maka sebab itu tuan-tuan, kalau kita bicarakan Al-Quran, Al-Quran itu selain daripada qira'ah, ada ulama mengatakan Al-Quran itu berasal daripada kalimah Al-Qur'u. Barangkali kita belum tahu. Al-Qur'u itu sesuatu yang diulang sebut, yang diulang baca. Tuan-tuan, tazkirah. Tazkirah kan ada. Baru kata Ustaz, ada tazkirah. Tazkirah itu dari kata uzkur. Zakara yadhkuru, ulang sebut. Kadang-kadang apa yang disampaikan oleh ustaz-ustaz kita di setiap baik itu maghrib, subuh, duha, yang disampaikan itu kadang-kadang sudah kita ketahui. Tapi yang diinginkan itu barangkali kenapa disebut tazkirah? Kerana manusia itu bersifat dengan sifat lupa. Maka perlu disebut, diulang-ulang kali sebut. Kita mengingatkan kepada anak kita, ayo solat. Di saat kita mengingatkan, kita sudah tahu, dia tahu solat itu wajib. Tetapi kenapa perlu diulang sebut tazkirah, berikan peringatan. Nabi di saat mengajak dakwah, para sahabatnya Nabi disambung kepada tabi'in, tabi'in sampai ke ulama mengajak dakwah. Bukan kerana orang yang tidak tahu seruan dakwah, tetapi memang sifat manusia itu senantiasa perlu diberi peringatan. Jangan pernah lelah di situ. Memang rumus dunia begitu, tempat kita berpenat-penat, nanti tuai hasilnya nanti. Sama dengan Al-Quran, sesuatu yang diulang sebut. Satu-satunya bacaan yang tidak akan pernah menghadirkan nilai jemu itu cuma Quran. Silakan cari.
yang tidak akan pernah menghadirkan nilai semu cuma Quran. Sehebat apapun makalah keilmuan, karangan novel, 5 kali baca bosan. Tapi Al-Quran belum pernah ada orang datang jumpa saya, Ustaz bosan baca Fatihah dan sebagainya. Boleh tak tukar qasidah? Allahu Akbar. Ya Rabbi bil Mustafa. Sesedap apapun, tak, Fatihah juga. Bahkan kalau dijaga dengan hak dan mustah huruf, tajwidnya bagus, makharijul hurufnya bagus, bahkan dengan as-sautul jamil, Masya Allah, memberikan kenyamanan. Ya, sifat Al-Quran begitu. Boleh jadi kenapa kita tidak khusyuk, kita tidak menghargai setiap butir hurufnya Al-Quran ini, kerana kita yang kurang paham. Bukan tidak ada nilai di sini, tapi nilainya tidak berbekas di sini. Yang mahal itu bukan kertasnya, tapi ilmu. Duit tuan-tuan, masalah itu kan cuma kertas. Bahkan ada yang kertas lebih mahal daripada duit RM1 itu. Kalau kita keronyok duit itu buang, orang tetap mengambil kerana itu ada nilainya, bukan pada kertasnya, pada nilai. Sama. Jangan dilihat pada helaian lembaran itu, tetapi daripada mana ini datang. Kalau ini datang daripada Allah yang diutuskan, tuan-tuan, Al-Quran ini, paham? Al-Quran itu daripada Allah. Melalui perantaraannya malaikat terbaiknya Allah, Jibril alaihissalam, diturunkan kepada Nabi terbaiknya Allah, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, di malam terbaik yang pernah dihadirkan Allah, malam Lailatul Qadar. Yang terkait dengan Al-Quran terbaik, bahkan turun kepada umat yang terbaik. Kuntum khairu ummatin, khairu ummah. Yang terkait dengan Al-Quran baik, perantaraannya terbaik, turun kepada Nabi dan Rasul yang terbaik, di malam yang terbaik, kepada umat atau kaum yang terbaik. Maka kalau kita ingin meletakkan diri kita terbaik pada ukuran agama, ini rumusnya Al-Quran. Nah, itu muqaddimah, tuan-tuan. Kalau saya banyak muqaddimah, ini barangkali di sesi kedua, take 5 dengan Al-Mulk. Surah Al-Mulk. Kenapa surah ini diberikan nama Al-Mulk? Pembahagiannya adalah ayat-ayat Makkiyah yang diturunkan di sebelum baginda Nabi SAW hijrah. Kalau kita ingin tadabbur ayat demi ayat, itu memakan masa yang lama, sebatas dengan pengetahuan. Kerana Masya Allah ada ulama itu mentafsirkan, menguraikan, merincikan Bismillahirrahmanirrahim itu pun sampai berminggu-minggu, cuma kalimah itu. Bahkan kalau kita ingin lihat pada maknanya, kenapa surah ini diberikan nama Al-Mulk? Kalimah itu kita temukan, sering kita temukan Al-Mulk. Bahkan di surah Al-Fatihah ada Maliki Yaumiddin, kalimah Maliki. Satu qiraat membaca Maliki, satu qiraat yang lain membaca Maliki. Dan dua-dua ada maknanya. Kalau qiraat kita hafal Asim, Maliki, panjangnya Maliki, yang bermakna pemilikan Allah. Allah Maha memiliki. Maliki Yaumiddin. Kalau qiraat Maliki dipendekkan, itu bermakna raja. Ada ulama mengatakan Allah itu bukan sekadar memiliki hal-hal yang besar, hal-hal yang kecil. Kalau dimaknakan raja, apatah lagi, raja hari pembalasan. Di saat nanti Allah akan pertanyakan, ayo, mana makhluk yang menganggap dia memiliki segala sesuatu, ayo bangun, tunjukkan kekuasaan yang kamu miliki. Itu akan disidang oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Kalau hari ini kita berbangga dengan kedudukan, pangkat, jabatan, itu akan dipertanggungjawabkan di hadapan Allah. Barangkali tuan-tuan, kita di sini hari ini berbangga dengan maksiat, kerana di saat dipertanyakan kenapa tidak ingin salat, kenapa masih bersenang-senang dengan maksiat, akal akan memberikan jawaban. Tidak ingin salat, kepenatan yang lain. Kenapa tidak ingin sedekah? Ini kan usahaku, kenapa harus diberikan? Maka untaian jawaban itu diberikan kerana sandaran akal. Di saat akal tidak berfungsi, apa yang bakal kita jawab di hadapan Allah? Maka surah Al-Mulk ini adalah surah satu motivasi. Yang ketiga itu ada ulama Ahlul Quran mengatakan surah ini diturunkan sebagai motivasi
Allah kepada Rasulullah yang sedang dihambat dengan hujatan para musuh. Rasulullah itu digugur bunuh. Dan seolah-olah ini Allah mengatakan, ya Muhammad, kalaulah seisi alam berkumpul, segenap manusia berkumpul untuk membunuh kamu, kan tentang kehidupan, mati hidup dan segala aturan rencana makhluk itu dalam aturan aku. Seolah-olah berbekas kepada kefahaman kita. Kalau kita letakkan Allah bersama kita, maka yang lain-lain kecil. Sungguh kalau yang berkumpul merencanakan untuk menganiaya, memberikan mudarat kepada kita, kalau Allah sudah tidak mengatakan tidak, maka tidak berlaku keyakinan itu yang kita ingin. Termasuk tentang urusan-urusan rezeki. Kadang-kadang kita itu takut hal yang tidak ada munasabahnya, takut miskin. Memang kita miskin, takut lapar, sedangkan itu diatur oleh Allah. Peringatan daripada surah ini pada maknanya al-mulk, pemilikan mutlak daripada Allah. Sepatutnya daripada kalimah ini saja memberikan penawar kepada kita. Memang hidup di dunia itu penuh dengan sesuatu yang akan memberikan keresahan kepada kita. Sifat dunia begitu. Kalau kita senang, maka senang itu tidak akan berlarutan walaupun sekaya apa kita pun. Senang itu tidak panjang, kenyang itu tidak panjang, lena itu tidak panjang, akan berputar terus. Hari ini kita suka, hari ini kita ria, esok belum tentu. Maka kalau kita faham rumus dunia ini, maka kita akan banyak mengembalikan hal-hal kepada Allah. Dan tidak sedikit ada orang meletakkan, ya Allah, bumi, alam, galaksi, bintang, Engkau uruskan ya Allah. Kehidupan aku uruskan. Gitu. Istighfar. Ada orang begitu. Tentang urusan jodoh, ya Allah kan untuk rezeki, untuk kaya, aku uruskan ya Allah. Yang lain-lain Engkau uruskan. Itu ada orang begitu. Mungkin tidak terzahir pada bicara dan lidah bahasa, tapi pada tindakan. Tindakan ini barangkali menjurus kepada maksud itu. Kerja siapa yang memberikan rezeki? Majikan. Keyakinan di situ. Kalau kita sebut siapa yang mengatur setiap perjalanan planet ini? Allah. Tentang urusan rezeki nanti tercaliknya. Ya Allah, kenapa dapat ini? Hasil usaha. Hati-hati. Maka tidak diserahkan secara total kepada Allah. Maka ini penapar yang Allah ingin berikan kepada Nabi Muhammad. Di awal-awal Rasulullah menyampaikan risalah tauhid, mengajak manusia, mendayung umat manusia yang hanyut ke lembah kemusyrikan. Maka ini tawaran, motivasi daripada Allah. Setiap surat-surat kalimah-kalimah wahyu daripada Allah itu, Allah menunjukkan kebersamaan. Inna Allah ma'ana. Allah itu senantiasa bersama. Asal yakin. Dan sebetulnya itu diturun kepada Nabi Muhammad bukan sebatas kepada Nabi Muhammad, kepada umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Soalnya yang perlu kita pasangkan adalah keyakinan. Sebab itu kalau kita tadabbur ayat demi ayat di dalam surah Al-Mulk, itu membawa banyak kepada tentang membina keyakinan daripada mana yang datang. Pengiktirafan yang memberikan kita keberuntungan dalam hidup. Silakan kaji, silakan simak ayat demi ayat di dalam surah Al-Mulk, 30 ayat. Itu jelas menunjukkan di mana kita letakkan kebergantungan. Kalau tidak penting kebergantungan kepada Allah, mustahil surah ini diturunkan. Wa imma pada ayat yang pertama, Tabarakalladzi biyadihil mulku wa huwa ala kulli syai'in qadir. Cukup di situ. Antara surah selain daripada Al-Mulk, surah ini Nabi Muhammad ada di saat mengajarkan, memberikan keterangan kepada para sahabat. Rasulullah ada yang meletakkan ini sebagai surah Tabarakah. Surah Tabarakah. Kerana berawal daripada kalimah Tabarakah, kebergantungan. Allah meletakkan ketinggiannya Allah, yang mengurniakan ketinggian, yang memiliki segala kesejahteraan, itu Allah. Kerana manusia itu memang berhajat kesejahteraan. Apa pun yang kita, tuan-tuan, apa yang paling diinginkan manusia dalam hidup ini? Di sebalik kita bekerja, sebetulnya apa yang kita inginkan bekerja? Bukan orang inginkan bekerja. Orang bekerja pagi sama bawa ke petang, yang diinginkan itu kan uang gajian.
Tapi cukup sekadar itu tidak. Daripada uang gajian itu apa? Nak diuruskan apa? Nak digunakan untuk apa? Maka penghujung itu bukan duit. Dengan duit itu barangkali untuk melunaskan keperluan harian. Adakah berhenti di situ? Tidak. Sebetulnya yang paling diinginkan manusia dalam hidup ini cuma bahagia, sejahtera, dengan kerja yang baik agar terlunaskan keperluan harian kita untuk urusan nafkah isteri, anak-anak, ibu dan ayah, pengabdian bakti kita, itu dilunaskan. Yang diinginkan manusia itu, hujung-hujung yang paling diinginkan oleh manusia itu adalah bahagia. Tapi timbul persoalan yang lain, siapa yang paling bahagia? Yang paling diinginkan manusia bahagia, tapi siapa orang yang paling bahagia? Man as'adun nas? Itu soalannya. Ada ulama berkumpul untuk menjawab, memberikan perincian. Man as'adun nas? Siapa orang paling bahagia? Ternyata jawabannya itu cuma beza satu baris. Man as'adun nas? Man as'adan nas. Orang yang paling bahagia itu orang yang mampu memberikan kebahagiaan kepada orang lain. Kita kerja banting tulang dari pagi membawa ke petang adalah untuk memberikan kebahagiaan kepada orang lain. Kita mengaji, menuntut ilmu, nanti akan disampaikan kefahaman kepada anak-anak kita. Paling kurang tertegaknya agama, paling kurang walaupun itu tidak keluar di sini, perilakunya. Anak-anak melihat waktu maghrib ayah ke masjid, itu besar. Di situ dakwah bilhal. Isteri kita faham, tidak terus disajikan, nanti lepas Isya balik. Terbina kerukunan walaupun tidak keluar pada lidah dan lisannya terkait dengan dakwah, tapi perihal itu. Manusia itu akan lebih mudah ikut apa yang dilihat berbanding dengan apa yang dia dengar. Psikologinya begitu kan. Saya boleh buktikan. Manusia itu mudah dilihat, mudah mengikut apa yang dia lihat berbanding dengan apa yang dia dengar. Sekarang saya boleh buktikan. Rumusnya, manusia itu mudah melakukan apa yang dia lihat berbanding dengan apa yang dia dengar. Tuan-tuan boleh cuba buat. Saya suruh tuan-tuan buat. Tegakkan badan. Ini bukan notisnya. Tapi saya buktikan manusia cenderung buat apa yang dia lihat berbanding apa yang dia dengar. Tegakkan badan. Angkat tangan. Lambat. Buat cepat. Kalau tak tuan-tuan rugi. Ini saya tak kongsikan di mana-mana. Alright, tegakkan badan. Angkat tangan. Lambat. Sekali lagi. Angkat tangan, sentuh dagu. See? Ini sesiap motivasi. Manusia itu mudah melakukan apa yang dilihat berbanding apa yang didengar. Walaupun yang dilihat itu salah. Teori leadershipnya begitu. Saya banyak beri pengkongsian tentang psikologi kepemimpinan. Memang begitu. Maka sebab itu yang paling paham tentang manusia adalah Allah. Rasulullah. Kenapa Nabi, Rasul utusan tidak dalam kalangan malaikat? Kalau ditakdirkan yang menentukan contoh kepada manusia Jibril, kita pergi kepada Jibril, kita ingin buat masjid, Jibril sujud. Kerana malaikat tidak berkehendakkan hal-hal yang lain, monotonous begitu je. Jibril kita nak buat program, tidak berkehendakkan hal-hal yang lain, imannya tidak naik, tidak turun, begitu. Diutuskan manusia terbaik sebagai contoh kerana manusia itu cenderung untuk ikut apa yang dilihat berbanding apa yang dia dengar. Kadang-kadang yang salahkan anak. Kenapa anak-anak kita itu sudah diberikan nasihat berkali-kali, kadang-kadang tidak laku yang ini. Perbuatan itu tidak menjurus ke situ. Kita ingin nasihatkan anak kita agar sabar, tapi tidak terlihat perwatakan sabar itu lewat perilaku kita. Kita menyuruh anak kita salat di awal waktu. Anak-anak tidak melihat ayah dan ibunya salat di awal waktu. Kan begitu. Kena rajin baca Quran. Quran entah ke mana dalam rumah kita kadang-kadang berabuk kan. Maka kalau ingin memberikan kesan, saya berikan rumus. Kalau ingin memberikan kesan, tuan-tuan buat dalam sebulan memberikan jaminan. Anak itu 5 tahun, ada kajian sampai 4 tahun. Ada 4 tahun boleh hafaz Quran. Mu'az nama dia. Itu dalam buta 4 tahun hafaz Quran 30 juzuk dalam keadaan buta. Kita dah 40 tahun. Mata sampai sekarang boleh melihat. Itu pun inna a'tayna tertukar. Kuliah ayyul kafirun tak jumpa jalan keluar. Kuliah ayyul kafirun.
perincian agama, contoh yang diberikan kerana Allah yang memberikan keterangan kepada Nabi Muhammad SAW. Maka Rasulullah mengatakan bu'ithtu li utammima makarimal akhlak. Tertampil pada Rasulullah. Para sahabat itu kenapa gemar bersama Rasulullah? Ada ahli sufah, daripada itulah yang munculan yang ahli sufi. Golongan sufah itu yang bukan daripada tanah Arab, datang daripada jauh, tapi bergelandangan hanya semata-mata untuk hidup bersama dengan Rasulullah. Maka dilihat azan. Ini azan dulu ke apa? Kena teruskan. Tuan-tuan, apa makna azan? Azan itu kena apa makna? Ke saya pernah sebut di sini. Kadang-kadang istilah ni tuan-tuan, cukup dengan istilah kalau kita tenung, kalau kita cari maknanya, itu akan berbekas keimanan. Kerana kita dapat kepada Allah ma'rifatullah pada jalan syariat, pada jalan hakikat, kerana dengan ilmu. Tuan-tuan, apa makna azan? Kalimah ini sudah puluhan tahun kita sebut. Apa makna azan? Azan itu dari kata uzunun, telinga. Jamak kepada uzunun, telinga. Tuan-tuan tahu satu-satunya kalimah yang tidak pernah berhenti di atas muka bumi ini azan. Sebab itu azan itu dari kata uzunun, azina itu yang didengar. Berhenti azan di sini, nanti yang sana azan, nanti yang sana azan, nanti negara akan azan, pusing sampai ke kita pula azan. Kalimah yang tidak akan pernah berhenti dalam riwayat kehidupan manusia, azan. Kalau orang paham tentang kalimah azan, itu panggilan yang cukup agung, menunjukkan itu kalimah kamu paham, kamu sahut panggilan itu, kerana itulah kemuncak wawasan kehidupan kamu. Bukan berhenti di sini. Adakah kalimah itu akan terus menyambung, nanti pergi kepada Madinah, Makkah, yang lain-lain, sampai kepada negara-negara lain, azan 24 jam. Dan tidak akan pernah berhenti, berlegar, terngiang-ngiang di wilayah kehidupan manusia itu azan. Kalimah membesarkan Allah. Maka sebab itu pada waktu zuhur baik, asar baik, maghrib, insya baik, subuh, di saat mendengarkan panggilan itu, inilah panggilan yang tidak berhenti untuk mengajak manusia beriman kepada Allah. Kita sahut, maka kita paham rumus hidup. Tabarakalladzi biyadihil mulku wa huwa ala kulli syai'in qadir. Digunakan di awal dengan kalimah tabarakalladzi. Tabaraka itu dari kata baraka, yang disandarkan kesejahteraan itu, pemilik segala kesejahteraan itu, yang pada tangannya lah yang memiliki kekuasaan. Ini tuan-tuan, hari ini ada orang yang berbangga dengan maksiat. Itu nanti akan jawab di hadapan Allah. Ada satu syair saat diperdengarkan kepada Al-Imam Ahmad Ibn Hanbal. Imam Ahmad Ibn Hanbal itu pernah didatangi oleh orang yang kata, bagaimana pendapatmu Tuan Imam tentang syair ini? Silakan dibacakan. Dibacakan 2 rangkap, itu menangis sampai murid-muridnya melihat. Tidak pernah kami lihat guru kami menangis sampai begini tangisannya. 2 bait kalimah itu terkait dengan manusia itu merasa senang bermaksiat pada Allah, tidak bersiap sedia untuk diperhadapkan di hadapan Allah. Idza ma qalani rabbi amastahyayta ta'sini wa tukhfi dhanba al-khalqi wa bil isyani ta'tini فكيف أجيب يا ويحي ومن سوف يحميني أسلي النفس بالآمال من هين إلى هين. Manusia, tak malukah engkau datang menghadap aku bawa dosa dan maksiat yang engkau lakukan? Engkau menyangka boleh sembunyikan maksiat dosa itu di kalangan makhlukku yang lain, tapi adakah engkau turut menyangka boleh sembunyikan daripada aku, kata Allah. Ketika itulah kita berkata kepada diri kita di hadapan Allah, ya Allah, duhai diriku yang malang, duhai diriku yang malang, siapa yang boleh menyelamatkan aku saat ini? Sedangkan kesempatan waktu yang Allah berikan kepada kita, kita senantiasa menyogokkan hati ini dengan cinta dan cita-cita dunia yang tidak ada kesudahan. Tuan-tuan, hidup ini
Setiap perjalanan kehidupan pada hakikatnya adalah menuju kepada titik kematian. Sehebat apapun manusia, setiap perjalanan kehidupan itu bukan menjauh daripada kematian, itu menuju pada titik kematian setiap orang. Tapi kapan waktunya? Bila waktunya? Kita tidak diberikan kemampuan untuk tahu. Kalau kita tahu bila waktu kita akan dipanggil pulang oleh Allah, kata Ibrahim ibnu Adham, silakan bermaksiat. Ada orang pernah datang, wahai Ibrahim ibnu Adham, kami ingin lazat bermaksiat, bolehkah kami bermaksiat? Kata Ibrahim, silakan, ada 5 syarat. Kalau kamu boleh laksanakan 5 syarat ini, silakan bermaksiatlah. Satunya, kamu tahu bila kamu akan dipanggil pulang, diwafatkan oleh Allah. Kalau tahu, yang pasti kita tidak akan tahu. Jangankan waktu wafat kita nak tahu, kita nak tidur bila pun kita tak tahu, tuan-tuan. Ustaz, saya tahu bila nak tidur. Bila? Pukul 11. Pukul 11. Tidur. Tak tidur lagi tu. Kan? Tuan-tuan tahu bila waktu tuan tidur? Oh, saya tidur pukul 11.30. Pukul 11.30. 11.29. Pukul 11.30 tidur. Tak tidur lagi tu. Pejam mata beza dengan tidur. Pejam mata tak tidur. Jangankan urusan bila kita akan dipanggil pulang oleh Allah, bila kita tidur pun kita tak tahu. Katakanlah kalau kita tahu untuk bermaksiat kepada Allah, jangan merugikan rezeki yang Allah berikan. Okey, baik, tahan. Hanya telan air liur. Air liur itu adalah rezeki daripada Allah. Sekalipun kalau lepas, boleh tahan puasa. Jangan buat di atas muka bumi Allah. Cari tempat yang lain. Jangan di atas bumi Allah. Cari atas pokok. Nak buat apa atas pokok? Jangan dipahamkan bumi itu tanah. Tanah itu satu juzuk daripada bumi. Tengok keluasan ilmu itu kalau kita faham, membawa kita makin tawaduk dalam hati. Terkait dengan makin banyak kita berinteraksi dengan Al-Quran. Di sini tabarakalladzi, di tangannya Allah yang ditafsirkan, ditakwilkan dengan kekuasaan Allah. Kekuasaan Allah yang memiliki sekalian segala bentuk, mutlak itu pemilikannya Allah. Urusan rezeki, anak, yang lain-lain, kesihatan, semua itu adalah pemberiannya pada Allah. Kalau kita paham ini milik mutlak daripada Allah, kita miskin. Manusia itu kosong. Apa yang kita miliki, bahkan apa yang sedang kita terlekat pada fizikal kita, itu miliknya Allah. Yang Allah berikan sebagai pinjaman untuk mengabdikan diri kepada Allah. Tangan. Tuan-tuan tahu cara untuk cek iman, tuan-tuan? Macam mana kita nak cek iman kita? Dengan panca indera. Panca indera kita itu boleh digunakan untuk menyemak sekental apa iman kita. Gunakan. Mana-mana yang tuan-tuan gunakan? Mata. Kerana sifat daripada mata itu diberikan Allah, dikurniakan Allah untuk memandang sesuatu yang baik. Maka ukuran iman seseorang, mata itu harus digunakan untuk memandang yang baik. Di saat mata terpandang sesuatu yang tidak dibenarkan Allah, kadar kecepatan berpaling itu menentukan kuantiti iman kita, kualiti iman kita. Di saat kita berjalan, ada nanti bazar Ramadan ke apalah, pasar malam ke, uptown ke, downtown ke, kita pergi ke mall ke apa, itu nak dicek iman kita. Di saat kita berjalan, tiba-tiba terpandang aurat yang tidak dibenarkan Allah, kadar kecepatan berpaling itu menentukan kuatnya iman kita. Berjalan, berpaling, mulut terus astagfirullah, iman bagus. Kadar kecepatan itu. Kalau digunakan mata, berjalan, terlihat aurat yang tidak dibenarkan Allah, astagfirullah, iman bagus. Kalau lambat sedikit, rendah sedikit, astagfirullah, lambat sedikit, rendah sedikit. Kalau sampai, astagfirullah, astagfirullah, makin dekat, makin dekat sampai ke sini, alhamdulillah. Ini rendah itu. Dengan mata boleh mengukur iman kita. Tangan boleh digunakan untuk mengira apa pun yang Allah berikan. Itu boleh diukur keimanan kita. Telinga, mulut kita. Mulut itu cuma ada 2 fungsi. Falyakul khairat aw liyasmut. Fungsi mulut itu kalau sekadar untuk mengeluarkan bunyi-bunyi, kambing juga melakukan kemampuan itu. Ada kemampuan itu. Kalau telinga dikurniakan untuk mendengar bunyi-bunyian, baby pun kan, itu khinzir pun Allah berikan kemampuan yang sama. Kalau sekadar mata untuk melihat ayam, Allah bagi mata untuk melihat. Kalau sekadar untuk tujuan melihat, apa beza kita dengan makhluk Allah yang lain?
Mulut ini Allah berikan bukan sekadar untuk mengeluarkan bunyi-bunyi, untuk mengeluarkan suara, untuk mengatakan yang baik. Yang tidak diberikan kemampuan kepada makhluk Allah yang lain. Kalau tidak ada kemampuan yang baik, awliyah, cuma dua. Tidak boleh mengatakan yang baik. Yang kedua, diam. Diam itu bahagian daripada ibadah. Tapi ada orang yang gagal untuk memanfaatkan fungsi yang kedua ini. Segala benda yang nak dibahaskan, segala benda walaupun kita bukan ahli. Segala benda yang asal saja keluar memberikan kepuasan. Oh tidak. Sesuatu sifat mungkar tidak pernah berhasil bermuara kepada kepuasan. Tuan kena hadam itu. Tidak pernah puas, melainkan kalau sudah kotor di sini. Hujung-hujung itu tidak akan, melainkan akan menambahkan kekerasan hati. Kalau kita bergaduh orang, menang kita puas, bohong. Kerana sifat manusia itu dijadikan baik. Kita kalau tidak berhujung dengan kebaikan, maka kita tidak akan pernah mendapatkan ketenangan, kenyamanan. Hanya puas sebentar, tapi hujung-hujung tidak. Hujung-hujung tidak. Terletak di tangan Allah itulah kekuasaan mulk. Wa huwa ala kulli syai'in qadir, pada setiap segala sesuatu. Pada pangkal ayat pertama ini jelas menunjukkan bahawa yang kita harus letakkan kebergantungan dalam hidup ini, baik tentang urusan rezeki, tentang urusan kehidupan kita, tentang urusan pekerjaan kita, anak-anak kita, hubungan suami isteri, ibu dan ayah, yang lain-lain kita letakkan, serahkan urusannya kepada Allah Subhanahu wa taala setelah kita berikhtiar. Kerana itu diukur oleh Allah, diukur oleh. Kerana cantiknya surah ini Allah memulakan itu sebagai motivasi. Kerana Allah faham liarnya hati kita itu akan mencari selain daripada kebergantungan kepada Allah. Ada orang masih lagi meyakini yang kita dapatkan seharian dalam urusan pekerjaan kita, dalam urusan kita itu adalah hasil usaha kita. Tidak, jangan letakkan begitu. Kerana sebetulnya itu daripada Allah. Cuma asbab, wasilah. Wasilahnya Allah memberikan, tetapi tidak harus begitu. Sifat pisau menghiris, tapi adakah pisau itu yang menghiris? Tidak, Allah yang memberikan. Sifat api membakar, adakah semua api membakar? Tidak. Dan peristiwa Nabi Ibrahim tidak. Sifat api membakar dengan izinnya Allah, kan ada hujungnya. Kita makan kenyang, bukan nasi itu yang memberikan kenyang, Allah yang memberikan kekenyangan. Tetapi perbahasan di lidah manusia supaya lebih mudah memahami. Bukan zati, bukan hakiki. Itu cuma majazi. Kalau belajar ilmu akidah, itu cuma bukan yang sebetul. Yang sebetulnya adalah daripada Allah. Memberikan kenyang Allah yang memberikan kita lena tidur, bukan kerana empuknya bantal, bukan kerana sejuknya ekor, bukan. Tapi Allah yang memberikan. Kalau kita faham setiap saat itu diatur oleh Allah, maka manusia banyak syukur. Sedang mampu berbicara. Ada satu saat tuan-tuan saya ketat untuk berbicara. Ya Allah, kenapa tidak seperti biasa? Rupanya banyak kita mengatakan sesuatu keluar tanpa kita datangkan sesuatu yang boleh memberikan kefahaman kepada kita. Banyakkan istighfar, banyakkan istighfar. Begitu. Kadang-kadang kita lebih takut, tuan-tuan. Apa yang kita sampaikan kadang-kadang berbekas di hati yang mendengar, tapi tidak berbekas di sini. Nanti kita tanggung jawab di hadapan Allah. Itu kita takut. Takut sangat nanti kita saat bersenang di sini, nanti dihadapkan di hadapan Allah. Sebanyak mana perkataan yang kita keluarkan itu yang kita telah amalkan. Tapi kerana tuntutan daripada baliwani walau ayah disampaikan, barangkali ada sahamnya di sisi Allah Subhanahu wa taala. Tuan-tuan, banyak lagi yang kita boleh kaji. 30 ayat, setiap baris itu ada makna yang baik. Tetapi di sebalik setiap ayat-ayat dalam surah Al-Mulk itu menjurus kepada pemilikan mutlak. Itu adalah miliknya Allah Subhanahu wa taala. Bahkan surah ini istimewa, tuan-tuan. Surah ini kalau kita amalkan, bahkan apatah lagi boleh dihafal, istiqamah dibaca sebelum kita tidur, selain daripada bahagian daripada sunnahnya Nabi SAW, itu nanti akan menjadi pelindung. Antara surah ini, mohon maaf, nama lain yang diberikan oleh ulama selain pada Al-Mulk, Al-Mujadilah, pendakwa, peguam bela.
Kenapa nanti di sana alam barzakh yang ditinggalkan segala akan datang dalam bentuk jelmaan makhluk. Makhluk yang bagaimana? Wallahu ta'ala a'lam. Kalau kita tanya, ini makhluk apa yang sedang bertarung membela kita? Ternyata surah Al-Mulk. Walaupun amal-amalan yang lain dia tidak laksanakan ya Allah, nanti surah Al-Mulk, tapi dia mengamalkan surah Al-Mulk. Dia mengamalkan aku sebelum tidur, maka itu yang akan menjadi penebat, itu yang akan menjadi peguam bela di saat kita terlantar di barzakh. Semoga ada manfaatnya teman-teman. Kalau pertemuan yang lain kita akan cari-cari lagi mungkinlah untuk tadabbur ayat demi ayat itu kalau ada waktu yang sesuai mungkin. Tak ada saya menyelak lembaran-lembaran kitab ulama itu menarik untuk kita kupas surah Al-Mulk. Bahkan di antara kelebihan surah Al-Mulk itu mudah untuk disebut di lidah dan lisan kita teman-teman. Berbanding dengan surah yang lain, surah Al-Mulk ini lebih mudah. Menunjukkan Allah memberikan keringanan, Allah ingin memberikan kemudahan kepada kita. Antara motivasi terbesar surah ini juga adalah Allah sebetulnya mengatur manusia itu pada ayat yang ke-15. Manusia dunia ini mudah, Allah berikan kepada kita mudah. Cuma kita kurang menghargai. Bahkan daripada ayat-ayat itu ada orang yang kalau disebutkan pangkal ayat pertama sudah mampu membaca. Allah memberikan kemudahan, apatah lagi untuk dibaca, dihafal dan diamalkan. Payah itu pada sukatan kita. Tapi kalau Allah berkehendakkan mudah-mudah, insya-Allah tuan-tuan, maka secara khulasahnya letakkan kebergantungan kepada Allah Subhanahu wa taala dalam setiap aturan kehidupan kita, kerana apapun yang kita jalani akan diangkut, dipersembahkan, akan disidang di hadapan Allah Subhanahu wa taala yang kita sebut sebagai raja yang memiliki hari pembalasan. Pada kalimat Al-Mulk itu, bahkan dalam surah Al-Fatihah kita membaca Maliki Yaumiddin, pada kalimat yang sama juga. Semoga ada manfaatnya. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Qul qawli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum. Wassalamu alaikum warahmatullahi